إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape, benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Frer e ser an Islam, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kouma swazir enn bon garson pou to tifi? Toudabor, le swa enn garson pou ninport kisannla ki enn tifi, se enn swa tre, tre kritik, tre inportan, tre danzere. Parski enn papa, kan Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li zanfan, finn donn li garson oubien tifi, oubien finn donn li lede, nou mizilman, nou konpran ki maryaz, sa linion ki finn inir enn misie, enn madam, e faver Allah ki finn donn sa koup zanfan, li pa terminn avek dounia. Lavi misie, madam e zanfan, li pa terminn avek dounia. Me lavi misie, madam e zanfan, li sipoze kontigne dan axirat. Sipoze kontigne dan paradi d'Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, si enn mizilman finn konpran sa, definitivman, li bizin rod enn garson ki, apre li, papa la so lamor, li kontign prezerv sa tifi dan enn fason ki demin, kan zot finn rezwenn, lafami finn rezwenn kot Allah, zot tou pe rant dan paradi. Mama, papa e zanfan pe rant dan paradi. Alor, si enn mizilman ena sa kalite rezonnman, definitivman, se sa kalite garson ki li pou rode pou so tifi. Enn garson ki pou fer so tifi rant dan paradi. Enn garson ki pou protez so tifi, ki li pa al dan lanfer. Se sa labaz. Me boukou dimoun, oubien si nou demann tou mizilman, nou demann tou papa, abe, kot sa to kontan to zanfan ale apre so lamor? Tou bon papa pou dir, be, mo kontan mo zanfan rant dan Jannat. Pena okenn mizilman ki pou dir lekontrer. Me selman, frer an Islam e ser an Islam, zot tou dir ki mo kontan mo tifi al dan Jannat, me selman le swa di garson, li pa fer dapre sa kriter. Le swa di garson, li pa fer dapre sa kriter pou al dan Jannat. Lor ki kiksoz dimoun fer swa? Kouma enn papa oubien enn mama, li fer swa enn garson? Alor, tou dimoun pou dir, "Mo pe rod enn bon garson." Tou dimoun pou dir, "Mo pe rod enn bon garson." Me selman, bon garson, ena de kalite bon garson. Ena enn bon garson, dapre saki dimoun dir, sa enn bon garson. Ena enn deziem kalite bon garson, e enn bon garson dapre Islam. De kalite bon garson. Bon garson dapre dimoun. Savedir enn bon garson isi, li koz bien, li sourian toultan, li rant lakaz boner, li kontan so madam, li al so ti travay, li fer so ti lekonomi. Parfwa, li amenn madam la manze restoran, li pran so madam kont, li kontan so boper, so belmer. Li pa bate, li pa koz vilger. Alor sa, se enn bon garson. Eski sa enn bon garson? Biensir, sa enn bon garson. Definitivman enn bon garson. Sa garson ki avek tou sa kalite ki'nn dir la, me sa enn tre bon garson sa. E sa kalite bon garson la, bien tigit sa. Enn bon garson ki ena so ti travay, li konn so travay, so lakaz, li okip so madam, li ena bon relasion ek so boper, so belmer, li donn so madam saki li bizin, li donn distraksion so madam, li pa lev lame, li pa bate, li pena koze vilger, li pena move frekantasion, li napa fime, li napa zougader, li pena madam andeor, e sa enn perl rar sa. Sa, si nou fer enn papie la, nou ekrir, nou donn tou mousalman, li pou dir, "Be wi, sa bon garson." An parti, li vre, sa enn bon garson. Me selman, sa garson la, eski sa kalite garson la ki pou amenn ou tifi dan Jannat? Eski sa garson la ki pou protez ou tifi kont lanfer? Parski kriter bon garson devan Allah subhanahu wa ta'ala, li plis ki sa ankor. Sa se kriter dounia sa. Biensir, nou pe viv lor dounia. Enn bon garson, dapre kriter dounia, tou sa ki'nn dir la. Me selman, nou fek dir o depar, se ke lavi enn mizilman, li pa aret ziska dounia fini, ziska lamor. Se ke lavi enn mizilman, li kontigne apre lamor. Li kontigne dan kabar e li kontigne dan jahannam oubien dan paradi. Alor, sa bon garson ki pou fer ou tifi fer sikse dan dounia, dan so kabar, e demin devan Allah, pou ki li al dan paradi, sa kriter ki nou finn dir la, li pa sifi. Ena mankman dan sa kriter. Se pou sa ki ou gagn sagrin parfwa. Kan ou trouv komie bon zanfan, papa la inn mal swazir le bon garson. Papa la inn mal reper bon garson la. Parski sa bann kalite bon garson la, ki li ena tou bann kalite ki pou fer li viv bien lor dounia. Me selman si li mank de kriter ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mansione, oubien Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne, de lot kriter. Si pena sa, be ou pena garanti pou tifi pou zwenn li dan paradi, si ou pe al dan paradi. Alor, ki sa de kriter? Kriter nimero 1, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir, "Idha ja'akum," si arive, ou enn papa ki ena tifi dan ou lakaz, "Idha ja'akum man tardawna dinahu," si enn garson vinn demann, tap ou laport, e sa garson ki vinn demann la, oubien inn anvway enn dimoun pou demann lame ou tifi, pou li, li marye garson la, "Idha ja'akum man tardawna dinahu," si ou satisfe avek so din. Kriter dapre Lislam, apart ki tousala, Lislam pa ignor tou sa bann kalite, Me selman, enn de bann kriter ki Lislam exize, se din. Koumsi, si nou fer, nou ena pou swazir ant le de, din oubien tou sa bann bon kalite. Alor, enn mizilman, li pou pli gagnan, petet pa lor dounia, dan axirat, si li'nn swazir din. Me si ou'nn swazir enn garson ki avek sa bann lezot kalite la, me pena din, petet ou kapav gagnan lor dounia, me dan axirat, bien difisil pou sort vinker. Alor, din, se enn de bann kriter ki baz lor la pou dir enn dimoun, enn bon garson, enn garson li bon oubien li move. Dapre Lislam, fodre li ena din. La osi, enn deziem problem, ki ena enn deziem kategori dimoun, li rod garson din. Li kone bizin rod garson din. Me le problem, par mank de konesans, li pa kone ki vedir din. Ki vedir enn garson dan din? Mo konpran, mo bizin rod enn garson dan din. Ki vedir enn garson dan din? Enn garson dan din. Ena dimoun, li panse enn garson dan din, garson la met badiou. Sa apel li din pou li. Garson la met enn bone. Oubien garson la fer namaz. Sa apel sa garson dan din. Alor ke dan Lislam, garson dan din ena enn lot deskripsion pou li. Pa vedir ki kan enn garson fer namaz, vedir li dan din. Parski lavi montre nou sa. Konbien garson ki fer namaz, me selman andeor zot ena set madam, set zour. Konbien ena koumsa? Be akoz namaz, sa vedir li dan din? Kone sa. Lavi de toulezour, fer ou trouve. Konbien garson dan din, me selman amater siro, amater sigaret, amater gandia, amater tout sort kalite vis andeor. Pourtan li fer namaz. Alor donk, enn problem ankor ki nou gagne, bann paran, erer ki zot fer, deziem kategori paran. Ena enn kategori paran, kouma nou finn dir, premie, li pou li bon garson, fodre ki ena so travay, kouma nou finn dir, bon kalite, bon karakter, konn azir bien, sourian toultan. Nou trouve ki sa, wi, sa pou fer li fer sikse, petet zis dan dounia, dan axirat non. Ena enn deziem kategori paran ki li'nn mal reper ki vedir din. Alor, ki vedir din? Enn dimoun dan din. Enn dimoun dan din, enn garson dan din, selwi ki pe viv dapre Koran avek Sunna, sa ki dan din. Selwi ki pe viv dapre Koran ek Sunna, sa ki dan din. Si enn dimoun pe viv dapre Koran ek Sunna, li dan din. Si enn dimoun pe fer zis so sink fwa namaz, apre so lavi kontrer a Koran, Sunna, li napa dan din. Savedir, papa la, ki kalite garson li bizin rode? Li bizin rod enn garson ki ena din. Din vedir so lavi, li kadre avek Koran, Sunna, bien antandi, ki ladan pou ena sink fwa swalat. Sa se premie ladan, pou ena sink fwa swalat. Me osi pou ena respe de bann lalwa Islam. Zordi pe vinn enn lamod, ou trouv garson dan din, li pe patouye ek tifi lor sime. Eski li dan din sa akoz li fer sink fwa namaz? Zame. Parski Allah subhanahu wa ta'ala finn ansegn nou mizilman ki nou bizin gard distans avek madam etranze. Oubien ou trouv li dan din, me selman li amater lamizik. Alor donk, enn dimoun dan din, se selwi ki pe respekte tou bann lalwa ki Allah finn inpoze lor li. Swalat, so labiyman, so konportman, so bann pratik, ena sunna dan so lavi, ena lobeisans Allah dan so lavi, dan so koze, dan so travay. Li respekte regleman ki Allah finn mete. Li respekte mem dan so travay, mem parmi so bann koleg ki ena mizilman oubien ki ena ki pa mizilman, din pou li avan. Li met din ant li avek so bann kamarad, so bann koleg. Li azir e li reazir par din. Sa zanfan la dan din. Savedir li, sa garson ki dan din la, so travay, so lakaz, li dan masjid, li lor sime, li dan avion, li dan lot pei, li mem parey. Li pa sanz kouler li. Li pa dan masjid, li fer sink fwa namaz, dan so travay, li pe may likou tifi, oubien andeor, li pe fer tel komeraz, oubien li fer tel aksion dan tel landrwa. Savedir, ena plizier fason viv dan plizier sirkonstans, sa zanfan la napa dan din sa. Samem zanfan pli danzere ki ena sa. Samem zanfan pli danzere. Si enn dimoun, enn garson, ki dan masjid, li enn kalite. Lor sime, li enn lot kalite. Dan so travay, li enn lot kalite. Kan li dan Moris, li enn lot kalite. Kan li andeor, li enn lot kalite, pa enn zanfan dan din sa. Ki vedir, vwala kouma nou rod enn garson dan din. Li bizin, kan nou get li, kan nou obzerv li, kan nou ransegn konsernan li, dimoun dir nou lamem soz. Sa, savedir li, li pou viv, tou seki li pou dir, Allah finn dir mwa fer sa, Allah finn anpes mwa fer sa. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn mwa sa, sa Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pa'nn ansegn mwa sa. Sa dan din. Eski ena li sa? Biensir ena li sa. Kifer pena? Kifer pena? E kisannla pou donn nou sa? Se Allah subhanahu wa ta'ala. Se Allah subhanahu wa ta'ala ki swazir per enn dimoun. Se Allah subhanahu wa ta'ala ki swazir per enn tifi ek enn garson. Pa zis nou ki nou rode. Petet kan nou pou rode, nou pa pou gagn li. Me kisannla pou avoy sa kalite garson la? Se Allah Rabbul Alamin. Se Allah ki pou avoy sa devan ou laport. Se Allah ki pou fer ou trouv sa kalite garson la. Parski Allah inn kre tou dimoun avek zot per. Sa tifi ki dan lakaz, ki li pe viv so Lislam, ki li pe pratik so din, Allah inn fini kre so per. An tan e lie, Allah subhanahu wa ta'ala pou avoy so per. Mem si zame li sorti dan so lakaz, Allah pou avoy so per li. Si pa'nn marke par Allah so sazes, ki li pa pou kapav marye lor dounia, li pou ena so per, so per inn garde li. Pena personn ki pena enn per. Tou Allah inn kre ek per. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn. Tou kiksoz Allah inn kre par per. Pena personn ki non per exsepte Allah Rabbul Alamin. Zis Allah ki pena per. Me tou ena per. Enn misie ena enn madam pou li. Ena enn mal, enn femel. Jannat, jahannam. Fre, so. Soley, lalinn, lezour, lanwit, tou kiksoz ena so lopoze. Alor, enn misie ena enn madam. Donk, din, frer an Islam, se lapratik ki baz dapre Koran e Sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, kan enn papa, li pe rod enn tifi pou so garson, dan so lespri, li bizin fini defini ala sa garson la mo pe rode. Enn garson ki ena sa bann bon kalite, li zanti, li pou okip so madam, li pou azir bien, li pena bann vis, li napa fime, li napa zougader, e answit, li enn dimoun ki viv so din, li respe so din. Sa se kondision nimero 1 ki Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam finn mansione. Idha ja'akum man tardawna dinahu. Me Leprofet sallallahu alayhi wa sallam kontigne, li dir, wa khuluqahu. Me osi so karakter. Bon karakter. Karakter, dan nou langaz kreol, vedir, e li pena karakter. Savedir li mouton. Pa sa karakter la ki pe koze la. Bon karakter vedir li konn reazir dan tou sirkonstans dapre Lislam. Kan bizin ankoler, li ankoler. Kan bizin pran pasians, li pran pasians. Kan bizin tenir so labous, li tenir so labous. Kan li bizin koze, li koze. Kan li bizin servi lafors pou defann so lekor, pou defann so fami, li servi. Kan li bizin, vedir pran perdi, li pran perdi. Kan li bizin fer pitie, li fer pitie. Kan li bizin et zenere, li et zenere. Kan li bizin zanti, li zanti. Sa se akhlaq. Parski nou dan Moris, boukou, nou langaz inn fos boukou bann term. Zordi, vedir, dan nou konsiderasion, nou mizilman morisien, bon dimoun vedir mouton. E se enn extra bon dimoun sa. Sa vedir fini kone enn mouton sa. Ou met lame dan so pos osi, li pou res trankil. Sa enn bon dimoun. Me dan Lislam, sa pa enn bon dimoun, sa. Sa enn las. Parski li pena kalite karakter ki Rasoul sallam finn ansegn. Donk, enn mizilman, li bizin rod enn garson ki ena bon karakter. Bon karakter, se kouma reazir dan sirkonstans ki bizin li reazir, kouma bizin reazir. Li ena raham, li ena pitie, li zanti, li inb, me anmemtan, li konn fer koler kan bizin fer koler, li konn defann so relizion kan bizin defann so relizion, li konn pran par so madam kan bizin pran par so madam, li konn demann pardon kan li finn fer enn erer. Se sa akhlaq. Se sa akhlaq. Se sa akhlaq ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn. Alor, si sa dimoun la vinn tap ou laport, si enn garson avek sa kalite la, li ena din e li ena akhlaq, li finn tap laport enn misie ki ena enn papa ki ena enn tifi, Rasoulullah sallam ki dir, "Zawwiju, marye zot. Marye zot." Napa abstenir avek maryaz. Exsepte si ou ena enn rezon valab. Me si ou pena okenn rezon valab pou anpes sa maryaz, pa interkal ant sa de la. Pa gagn drwa sa. Si enn papa ena enn tifi, enn garson inn tap so laport, e sa garson la, li ena din dan li, ki vedir li pratik Islam kouma bizin pratike, dapre Koran ek Sunna. Anmemtan, li ena bon karakter dan li. Li ena bon kalite dan li. Li konn konport li dan tou sirkonstans. Dapre lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, napa anpes sa maryaz. Sof ou ena enn rezon valab. Sof ou tifi angaze kelkepar. Sof ena bann lezot kontrint ki ou pa kapav marye ou tifi aster la. Me si ou pena okenn rezon, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, so konsekans li grav. "In lam taf'alu", si zot napa marye zot tifi avek sa kalite garson, "takun fitnatun fil ard wa fasadun arid." Ki pou ena, pou ena dezord lor later. Pou ena dezord, linsekirite, krim, tou sort kalite problem pou ena lor later, wa fasadun arid, e koripsion d'enn gran lanpler. Koripsion d'enn gran lanpler. Si ou napa marye enn bon garson, dapre sa kriter la, ki vinn demann lame ou tifi. Alor sa se le swa ki Allah e Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn mete dan sa hadis. Savedir isi, nou ena trwa kiksoz. Nou ena enn garson, enn bon garson, se selwi ki konn viv so lavi materyel. Li konn viv dan so dounia. Li kone kouma pou viv ek so madam. Li kone kouma pou, vedir, fer so madam kontan. E li kone kouma pou donn distraksion so madam. Li kone kouma pou gard bon relasion avek lafami. Li enn garson ki kapav sosialize. Li pa enn res dan so kwin. Me anmemtan, li ena so sink fwa salat. Li viv dapre Koran ek Sunna. Li ena bon karakter. Li pe swiv kouma bizin reazir parey kouma Rasoulullah sallam finn ansegne. Sa se fason ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn mete sa kalite garson la ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn mete, finn ansegn nou dapre Sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Me selman, li pa aret la mem. Kifer tousala? Eski difisil? Non, li pa difisil. Parski li kritik sa desizion. Akoz sa, li inportan ki nou konn pran sa desizion. Nou napa fer presipite. Nou napa souzestim konsekans ki mo'nn zis get loto, mo'nn zis get kouler lapo, mo'nn zis get non dimoun. Hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pa aplik selman pou madam sa. Mem pou garson osi. Ena boukou dimoun, kan tifi la inn gagn demann, li pa kapav refize parski bann intel sa. Me sa pa enn kriter din sa. Se pa enn kriter din sa. Petet enn kriter dounia. Me selman si zis sa ki'nn fer ou pran desizion, ou tifi avek ou pe al fel demin. Akoz bann intel, ou pe bizin dir wi, dir wi. Ou pe kontan. Parski ou pou santi ou osi onore, ou tifi inn marye dan fami intel. Si zis sa, be ou va gagn zis dounia. Si ou gagn dounia, sign marke. Ena, akoz larzan. Ena, vedir, li pa'nn get divan deryer, parski fami la ena enn ta larzan. Marye. Vedir, li'nn marye ek larzan. So problem pa garson la, li. So problem larzan garson la. Me boukou dimoun ki'nn marye koumsa, inn fini terminn a zero. Ni li'nn gagn garson la, ni gagn larzan la. Parski se pa kriter, se pa enn bon kriter sa, si ou pe marye akoz larzan. Oubien, marye akoz bote. Parski sitan li get fim indien, tifi la. Li inflianse, li kouma tel akter. Li kouma tel akter. Alor, fami pe dir, be wi, marye ar li. Konbien koumsa ena? Marye ar li, tou pe met presion lor li parski li kouma tel akter, nou kontan, nou akter favori sa. So ser, so akter prefere sa. So belser, so akter prefere sa. Tifi la, so kala, so akter prefere sa. Tou pe vini mont so latet, marye, marye avek intel, parski li resanble tel akter. Me si enn dimoun li marye avek sa bann kriter la, sa bann kriter la, si existe, li pa dire sa. Bote, apre kelke lane, fini sa. Sa garson ki ou ti tret li enn akter, li ti ena 22 an, 23 an la. Be apre 10 an, 15 an, so bote inn ale li. Sa dimoun ki ou pe, vedir, vinn fou avek so stati dan lasosiete. Me konbien gran dimoun, konbien gran fami zordi inn aret tann zot, inn disparet? Konbien non? 20 an, 30 an de sela, kan ou tande mem, ou emerveye. Zis ou tann so non, ou fini konn so kalib. Me zordi kot zot? Fini sa. Parski li pa eternel sa. Sa vedir, loner familial. Oubien larzan. Konbien ti miltimiliarder, apre disparet. Alor, enn fos kriter sa. Kriter ki boukou bann dimoun lor la li pou donn so tifi akoz larzan, akoz bote, akoz non fami, tousala bann erer ki dimoun fer. Boukou bann erer ki dimoun fer, ki apre, lerla ou trouv sa kantite talak ki arive dan lasosiete. Parski inn mal fer leswa. Talak pa'nn vinn koumsa mem sa. Kifer lontan ti ena mwins talak? Parski bann granparan ti konn fer leswa. Parski mem dimoun sa. Kifer lontan, lor san nika, nou retourn 30 an, 40 an an aryer, lor 100 nika, kitfwa enn gagn talak. Alor ki zordi dan 100 nika, plis ki 50 gagn talak. Lor ki zafer? Parski bann avan, zot ti bien reflesi avan, bien kalkile, be eski sa garson la, li pou enn per pou sa nana la oubien non? Alor donk, azordi nou bizin pa fer sa erer, nou bizin konn swazir sa garson ki pou amenn nou tifi dan Jannat. Nou bizin konn swazir sa garson ki pou amenn nou tifi dan Jannat. Din, akhlaq, avek bann bonis konsernan so dounia, pa anpese sa, pa haram sa. Garson la enn bon garson dan din, li ena kas, alhamdulillah. Garson la enn garson dan din, li ena bon karakter, plis li zoli, alhamdulillah. Garson la li dan din, li ena bon karakter, plis enn gran fami so garson sa, alhamdulillah. Sa se lideal. Me selman, fodre ladan ena sa laspe din. Fodre sa zanfan, li dapre Koran ek Sunna. Kifer sak kou nou dir Koran ek Sunna, kifer nou pa dir zis Islam? Parski ena tou sort kalite Islam. Parski ena tou sort kalite Islam. Si ou marye ek enn tifi avek enn garson ki pratik Lislam, ou napa kone ki Islam sa. Demin, kapav ou tifi vini, ou trouv enn lakord nwar dan so likou. Parski ou'nn rod Islam. Tou sort kalite version Islam ena. Kapav ou trouv li pe ale, kot li pe ale, pe al fer tawaf. Pa tawaf Kaaba, li pe al fer lot tawaf. Parski Islam garson la pe permet li fer tawaf li. Oubien garson la, so Islam pe permet li, vedir misie madam patouy ansam, sante, danse ansam, tap ravann ansam. Me non, akoz sa ki, kan nou pe koz Islam isi, nou pe koz lansegnman Koran e Sunnat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sa Islam. Bann leres la pa Islam sa. Tou bann lezot form ki dimoun pe pratike, tou sort kalite model Lislam la, sa ki'nn invante par dimoun sa. Enn sel Lislam ena, se sa ki trouv dan Koran e sa ki trouv dan Sunnat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Me selman, ena enn trwaziem kriter ki'nn mansione dan Koran. Enn trwaziem kriter ki'nn mansione dan Koran, se ke Allah subhanahu wa ta'ala finn mansionn enn garson responsab. Enn garson ki li responsab. Enn dimoun li kapav dan din, me selman li pena matirite. Li pena responsabilite dan li. Matirite, enn garson, li tre inportan, sirtou sa lepok. Li bizin ena matirite dan li. Parski sa matirite la mem ki pou fer li kontrol, ena enn kontrol lor limem. Sa matirite la mem ki pou fer li kontrol so koler. Sa matirite la mem ki pou fer li pa fer bann betiz dan lafami. Zordi, enn fitna ki pe arive zordi, ena boukou dimoun, boukou zanfan, boukou garson ki'nn marye, pourtan pratikan. Me selman, enn kriter ki papa la pa'nn gete, inn marye avek ti lespri. Garson ti lespri. Kouma garson la inn rant dan lafami, inn kas lafami bout-bout. Sa bidati, sa kafir, sa to bofrer sa, enn danze, enn serpan sa, to bizin pa koz ar li, pa get li, kan li vini to ferm laport. Ti lespri li, li kas lafami bout-bout. Sa, kouma dir, pe vinn enn lamod zordi sa. Li dan din, li'nn aprann, me selman li ti lespri. Kifer ti lespri? Parski li pa'nn gagn matirite. Li pa'nn al lekol. Li'nn fer siziem, li'nn res koumsa mem. Ena dimoun inn fer siziem, me selman zot kontign gagn matirite. Me ena enn kalite lespes zenes ki pe monte, ni al lekol, ni li anvi aprann lavi, ni li konn nanye, li zis deboute, diskite. Dan ta plas ou trouv zot sa. Kouma dir enn ti nik, dan kwin isi, dan kwin laba. Zot nek diskite gramatin tanto. Zot nek diskit kala intel, bay intel, tifi intel, garson intel, intel moushrik, intel bidati, kan get zot, zot pena nanye dan zot. Sa dimoun la, li enn danze pou tifi. Parski li pena matirite. Li pa kone kouma viv. Li pa kone ki apel et responsab. Li pa kone li. E sa, enn lot fitna ki pe arive dan lasosiete. O non Lislam, inzisteman, pe kas relasion ant lafami. Alor, si li ti ena matirite, ti bizin konpran ki sa tifi, so mama, so papa sa. Sa tifi, so bofrer sa. Demin, si mo kit tifi la, kisannla pou get li? So bofrer ki pou get li. So mama, papa ki pou get li. So ser ki pou get li. Me mwa ki mo'nn fer mwa, sitan mo dan din, mo dir to gagn to ser bidati, sa kas relasion li. To frer, to bofrer pena labarb, kas relasion li. To papa fime, aret vinn, aret frekant to papa. To mama pa met orni, aret zwenn li. Apre 6 mwa, apre 1 an, li donn tifi la talak. Tifi la kot pou ale aster? Sa se lamod de nos jours la, lamod. Sa bann dimoun la, se bann danze lasosiete. Alor donk, din, akhlaq e matirite, responsabilite. Sa kalite garson la, ki, inshallah, pou fer sikse pou tifi dan dounia e dan axirat. Dounia, li dan lame Allah sa. Personn pena garanti. Personn pena garanti ki enn garson avek enn tifi pou toultan res dan maryaz ziska li mor. Pena okenn garanti sa, parski mem sahaba, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, so bann konpagnon, finn ena talak. Finn ena talak. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn donn talak. Nou pa kone, nou. Eski nou tifi pou, kan nou donn li dan lame enn garson, li pou reste ziska zot mor? Nou pa kone, nou. Me selman, frer an Islam e ser an Islam, kan enn mama, enn papa inn pran enn bon desizion, inn get din, inn get din, anmemtan, inn get so akhlaq, e inn get eski enn dimoun responsab, li ena matirite. Apre, inn get leres kiksoz ankor. E ena enn gran probabilite ki, inshallah, ziska lamor zot pou ansam. Ziska apre lamor zot pou ansam. Ziska dan Jannat zot pou ansam. Me selman, dounia, personn pena garanti. Parski Allah, li so sazes, nou pa kapav konpran. Parfwa arive, de dimoun ki ti paret, vedir kapav res ansam, me selman, apre kelke tan, zot inn fini separe. Sa se travay Allah, sazes Allah, nou pa kapav rant ladan. Me selman nou, antan ki paran, nou pe pran nou maximum prekosion pou ki demin, kan nou donn nou zanfan sa kalite garson la, kan nou donn nou tifi dan lame sa kalite garson la, inshallah, sa garson la, li pou res, vedir, sa tifi la, li pou res dan bien e li pou res, li pou viv enn lavi dan, vedir, dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala e enn lavi erez dan dounia e dan axirat, inshallah. Alor, vwala kouma, vedir, premie kiksoz ki bizin gagn preokip enn paran. Sa se so traka lezour e lanwit sa. Kan li trouv so tifi pe koumans grandi. Kan li trouv so tifi inn fini ariv 14 an, 15 an, li bizin koumans pans dan sa direksion. Pa dernie ler ki pans dan sa direksion. Li bizin koumans, tifi la inn fini koumans gagn 14 an, 15 an, koumans prepar sa tifi la. Paran la bizin prepar limem an premie. Ki sa tifi la pa pou res ar mwa pou toultan la. Petet 18 an, petet 20 an, petet 22 an, petet 25 an. Tousala se bann laz marye, sa pena okenn limit dan laz. Pa oblize marye 14 an, pa oblize marye 20 an, pa oblize marye 25 an. Ninport ki laz ki Allah finn deside, me selman paran la, li bizin, papa la sirtou, li bizin fini koumans kondisionn limem ki mo bizin marye mo tifi. Lerla ki li koumans rod sa kalite dimoun. Li nou devwar antan ki paran, ki pa atann selman Allah subhanahu wa ta'ala, li fini ekrir, li fini ekrir partner de sakenn de nou. Me selman, Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn dir nou krwaz nou lebra. Allah subhanahu wa ta'ala inn dir nou fer nou zefor osi. Enn paran, li bizin fer zefor. Rod sa garson la. Li bizin rode. Li bizin rod sa garson ki respekte, satisfer sa bann kriter. Li bizin rod li. Rod li dan so masjid. Rod li dan so landrwa. Rod li dan so fami. Li bizin rod li etap par etap, dan so landrwa, dan so masjid, dan so fami, dan landrwa lot kote, sey koumans poz kestion, intel so garson kouma ete, intel so garson kouma ete, imam so garson kouma ete, tel frer so garson kouma ete. Se sa ki signifie enn paran, enn paran responsab. Enn paran ki pe fer so zefor pou ki demin so zanfan al an bonn me. Li bizin koumans fer zefor, rod sa kalite garson atraver zefor e osi, kouma nou finn dir, atraver dua. Dua, se enn gran, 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 gran kado de lapar d'Allah, sa. Dua, se enn gran kiksoz, sa, frer an Islam e ser an Islam. Tou zefor ki nou kapav pe fer pou rod sa garson, pou konn sa bann kriter. Nou kone ki kalite garson ki, kan li vinn tap nou laport, nou bizin dir wi. Nou konn bann kalite ki pou fer tifi la res erez dan so dounia. E nou konn bann kalite ki pou fer tifi la fer sikse dan axirat. Me selman tousala, li pa pou avans nanye tan ki nou pa lev lame avek Allah subhanahu wa ta'ala. Kan nou lev lame avek Allah subhanahu wa ta'ala, dua, li sanz boukou kiksoz sa. Dua, li sanz boukou kiksoz. A tel pwin ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, si ti ena enn kiksoz ti pou sanz qadar, la yaruddul qadar illa dua. Sete dua ki ti pou sanz qadar. Savedir si ou anvi, si Allah inn mark pou tifi enn garson ki ti pou fer li mizer, kan ou'nn lev lame avek Allah, ou dir, "O Allah, donn mo tifi enn bon garson ki pou fer li viv dan so din e ki pou fasilit li dan so dounia," Allah subhanahu wa ta'ala, li pa retourn enn dimoun zero. Bizin fer dua. Bizin fer dua. Me osi, frer an Islam, enn dernie kiksoz ki bizin fer nou reflesi. Ali radiyallahu anhu dir, "Kama tadinu tudan." Lerla kan ou'nn fini ekout sa, lerla ou sey asize reflesi, be kifer ena tou sa problem dan lasosiete? Kifer tou sa divors? Kifer tou sa tifi pe gagn difikilte? Kifer tou sa garson pe gagn difikilte? Ali bin Abi Talib dir, "Kama tadinu tudan." Kouma ou'nn fer, ou pou sibir mem konsekans. Kouma ou'nn azir, ou pou sibir lamem konsekans. Papa la bizin gete kouma li'nn azir ek so madam. Bizin get bien. Ou bizin get bien. Sa madam ki ou madam la, tifi enn dimoun sa. Tifi enn papa sa. Kouma ou'nn tret sa madam? Ou'nn tret li bien? Oubien ou'nn abiz lor li? Oubien ou'nn persekit li? Oubien ou'nn fer li pas enn lavi soufrans? Oubien li'nn regrete li'nn marye ar ou? Kantite domine ki ou'nn fer li. Ou'nn priv li ledikasion din. Ou'nn abiz lor li. Kouma ou le, aster la, ou zanfan al dan bien? Kouma ariv sa, hein? Fasil sa? Li dir sa sitiasion la. Li dir sa, me se enn realite sa. Kama tadinu tudan. Kouma ou'nn azir, kouma ou'nn viv, ou pou sibir mem konsekans. Amwin ki ou fer dwa, ou dimann Allah pardon. Ou tifi pe grandi, ou'nn bien fer domine avek ou madam, me aster, ou bizin per. Tansion, Allah fer ou pas par sa ki ou'nn fer so papa pase. Parski papa la pa ti ena leker li. Papa la so leker pa'nn fer mal li. So larm pa'nn koule li. Mama la so leker pa'nn desire kan inn tann sa kantite bate li'nn gagne la, sa kantite soufrans li'nn gagne la, sa kantite res san manze, komie zour li'nn res san manze la, sa kantite imiliasion li'nn gagne an piblik avek sa garson la. Me, kapav ariv ou zour. Si ou anvi ou tifi li gagn bon garson, ou bizin konn viv ek ou madam. Ou bizin konn viv ek ou madam aster la. Sa madam la, se tifi enn papa sa. Konn viv ar li. Lerla sa barakat la pou transfer lor ou tifi ou. Konn viv. Pa ankor tro tar sa. Si ou'nn mal viv, koumans viv bien aster. Viv bien avek ou madam, Allah subhanahu wa ta'ala pou retourn ou sa dan ou tifi. Parski kan so papa pou tande kouma ou pe viv bien avek so tifi, so leker pou kontan. Kan mama la pou tande ki ou pe viv bien avek so tifi, so leker pou kontan. Petet deryer ou ledo pe fer dwa pou ou, e sa dwa la vinn enn benediksion pou kisannla? Pou tifi. Boukou dimoun pa pran kont sa. Dimoun lontan ti pran kont sa. Pa fer dimoun so leker fer mal tan so sap ote. Dimoun lontan ti pe koz koumsa. Pa fer dimoun so leker fer mal tan so sap ote. Zordi nou pa kas latet. Nou per, nou pa per konsekans depi Allah. Me nou bizin pran kont. Anmemtan, ena enn pli pir dimoun ki sa. Li fer zanfan dimoun ditor. Li fer zanfan dimoun ditor. Kone kot sa ou trouv sa sirtou? Dan bann kolez. Dan bann kolez. Fer zanfan dimoun ditor. Agres zanfan dimoun. Fer zanfan dimoun so leker fer mal. Fer zanfan dimoun plore. Tromatiz zanfan dimoun. Boukou bann zenn mis e bann profeser, zot bliye Allah. Dimoun gagn per malediksion Allah. Enn vre krwayan, li gagn per. Parski sa ki nou plante, nou rekolte sa, non? Sa ki nou plante, nou rekolte sa mem. Oubien, bann gran dan lafami. Bann gran dan lafami fer domine avek bann feb dan lafami. Li ena boukou kas. So tifi toultan bizin rezon. Sannla, so garson toultan bizin rezon. Sannla, so tifi toultan bizin gagn difikilte, parski li mizer. Sannla, li ena enn gran pos. Toultan, mama privilez sannla, privilez sa garson la, privilez sa tifi la. Fer inzistis avek lot la la. Me ki arive, kan ariv ou tour, e osi ou donn koudme, ou trouv ou mama pe fer preferans ant de zanfan. E ou soutir mama la pou dominn lot la la, parski lot la la, so papa inn mor. Li enn esklav dan lakaz isi, li. Tou erer li, li'nn fer. E ou kone manti. Me selman, ou sayd kote ou garson, ou sayd kote ou tifi. Me demin ki pou arive? Demin, ou pou sibir mem sor, pou ou kapav gout soufrans ki inn arive lor sa zanfan. Sa goute. Pa azir mal avek dimoun. Si ou anvi demin ou zanfan res dan bien, pa azir mal avek zanfan dimoun. Ki li so bann profeser, ki sitan pa kone ki zot manze, bwar, zot bliye Allah, Zot bliye ki Allah kapav atrap zot dan ninport ki fraksion segonn. Zot pe fer tamasa kouma shaytan lor sime. Shaytan, sak segonn, li pe fer dega. Li pe bliye ki enn zour Allah pou trap li, tro tar sa zour la. Me boukou bann insan, mousalman, kantite dominer, swa li dan form enn profeser, swa dan form enn manm de lafami, swa mem dan masjid. Parfwa ou arive, ou trouv enn paran, li bat tou zanfan, me selman so zanfan pa gagn bate li. Li fer dominer ar tou zanfan dimoun. Oubien lor sime. So zanfan, vedir lor, leres zanfan ki gagn tou problem. Si ou azir koumsa, demin, ou pou sibir sa atraver ou zanfan. Parski sa bann zanfan la, zot ena enn leker, zot ena enn mama, zot ena enn papa, ki leker inn fer mal pou zot. Alor nou, nou bizin get bien. Parfwa ou arive, ou poz ou mem kestion, be mo'nn fer hadj, mo fer sink fwa namaz, mo'nn fer dwa, mo gagn bon garson, mo'nn fer tou saki mo kapav, mo'nn swazir, garson la ti enn bon garson, be kifer mo tifi toule dimans vini avek mark ble dan so ledo? Kone kifer? Retourn 20 an an aryer. Ou pa'nn demann tawba ou. Ki ou ti fer avek zanfan dimoun? Ki ou ti fer avek zanfan dimoun? Ou ti fer sa? Be, tou kiksoz ena enn zistis. Tou kiksoz ena enn zistis. Amwin ki ou fer tawba, Allah li grasie nou. Selwi ki fer tawba, Allah Ghafour Rahim li. Me si ou pa'nn fer tawba, ou'nn kontign abize, ou'nn kontign fer dominer, be ena enn zour kot ou pou gout sa dominer atraver ou zanfan. Allah subhanahu wa ta'ala, so sazes, nou pa kone kouma so zistis ete, so zistis parfe li. Me sak dimoun bizin gout sa dominer, sa inzistis ki li finn fer. Abe, kifer nou, nou les nou al dan enn sitiasion parey? Ou pou marye ou tifi, met ou dan lord, demann pardon, demann pardon ou madam, reviv avek li kouma bizin. Si ou pe fer dimoun ditor, aret fer tifi dimoun ditor, aret fer garson dimoun ditor. Allah subhanahu wa ta'ala, li pou grasie ou, anmemtan ou swiv linstriksion Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Get din, get akhlaq. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, koumsa li ti pe konsey so bann sahaba. Enn tifi vinn demann, vinn dir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, entel finn dir mwa, finn demann mo lame an maryaz. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pa res trankil. Parski Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, so drwa sa, so devwar pou met li an gard, pou protez sa tifi. Parski li parey kouma so tifi. Li soufer pou sa tifi. Li dir, to kone sa garson to pe al marye ar li la, li mizer, li pa pou kapav gard twa kouma enn madam. To pou gagn difikilte, li pena manze limem. Kouma to pou viv? Madam la dir li, be enn lot garson inn demann mo lame an maryaz. Kisannla sa? Entel, li kontan bate. Pa marye ar li. Be si enn dimoun ki kontan boner lezot zanfan mousalman koumsa, eski Allah pou avoy enn garson ki pou fer so zanfan dominer? Zame. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pa ti gard silans li. Kan ou trouv zanfan dimoun pe al dan trou, ou anvi gagn enn bon garson, kan ou trouv zanfan dimoun pe al dan trou, ou napa dir pa mo problem sa. Kan ou dir sa, ou pou pey lekonsekans la, la pli tar. Pou ena enn dimoun ki pou vinn demann lame ou tifi an maryaz, e enn dimoun ki ena doub vizaz, e pou ena dimoun otour de ou ki kone, zot pou res trankil, tansion ou anmerde. Zot pa'nn dir ou, aster ou plor disan. Me si ou ti enn dimoun, ou ti viv ou islam kouma bizin, ou trouv sa pov inosant pe al rant dan enn trou avek sa garson. Garson la, tou dimoun konn li enn bon garson, ou konn li enn traver dernie degre. Ou res trankil? Pa samem ki nou fer? Pou zordi nou trouv sa kantite talak, pa koumsa sa, frer. Kan nou trouv sa kantite difikilte ki zanfan tifi pe gagne, li pa vinn koumsa mem sa. Li vinn par tou sa bann rezon sa. Sa se Allah so zistis sa. Dimoun res trankil, zanfan pe al dan trou, res trankil. Apre li pou dir, ou kone, mo ti gagn onte pou dir ou, tansion ankoler. Ti bizin pran ou responsabilite kouma enn mizilman. Kan ou trouv enn lemal, ou bizin dir. Kan ou trouv ou frer pe al dan trou, ou bizin dir. Parey si ou ti pou al dan trou, ou ti pou kontan dimoun vinn tir ou ladan, avan ou rant dan trou la. Me ena dimoun res trankil. Garson la enn droge. Me selman tou dimoun pe konn li enn bon garson, tou dimoun pe gard silans. To kone, pa mo problem sa. Tansion ankoler. Non, fer ou devwar. Parey kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pourtan, kisannla li pe koze? So bann sahaba. so bann sahaba sa. Sannla ti mizer, sannla kontan bate, ena karakter, pa marye ar zot. Ou intel, pa marye ar zot. Marye avek sa lot la la. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn montre nou kouma viv. Nou pa res trankil. Nou pa fer lindiferan. Demin, frer an Islam, ou trouv tifi dimoun pe rant dan trou. Ou pe pase, ou trouv li dan kwin miray avek enn garson. Oubien dan travay, ou trouv li pe al manze avek enn gayr qawm. Amanat sakre dan ou likou sa, ki ou bizin vinn get so papa, vinn dir li. Papa la dir, gete, pa to problem, ou'nn desarz ou responsabilite ou. Papa la ankoler, bay, eskiz mwa, mo ti krwar ou so be, eskiz mwa, mo'nn fer enn erer. Ou ale. Me res trankil, demin, petet sa kapav tourn lor ou zanfan. Parski ki fer? Kouma nou redir, sa ki ou azir, ou pou sibir lamem soz. Si enn dimoun li kontan dibien so ser, kontan dibien zanfan dimoun, li gagn traka zanfan dimoun lor sime, li gagn traka tifi dimoun ki pe fer dan kwin sime, li al koz ar zot, li fer so paran kone, li pa trair konfians dimoun, li kontan boner dimoun, li azir bien avek zanfan dimoun, kouma Allah pou donn li enn move garson? Kouma sa? Kouma sa, hein? Eski Allah pou fer inzistis? Non, Allah pa pou fer inzistis. Parski enn dimoun, li enn papa, inn kontan boner so zanfan, so bann frer, so bann ser. Inn kontan boner zanfan mousalman. Li gagn zot traka. Li konsey zot, li vinn get zot papa. Ninport kan, li bizin azir bien, li azir bien ek zanfan dimoun. Li inn fer tou sa ki bizin fer. Me an retour, Allah zame pou donn li enn move garson. Allah subhanahu wa ta'ala pou donn li enn bon garson. Sa se lalwa Allah sa. Lalwa Allah subhanahu wa ta'ala, bon anzandr bon. Bon kitsoz amenn bon kitsoz. Move kitsoz amenn move kitsoz. Vwala, frer an Islam, nou premie parti, kouma nou bizin viv si nou anvi demin gagn bon garson. Vwala, premie kitsoz, get so din. So din vedir, eski sa garson la, dan masjid, dan so travay, lor sime, li obzerv lalwa Allah? Savedir li ena din. Eski ena bon karakter? Bon karakter vedir li konn reazir kouma bizin reazir dan tou sirkonstans. Inn trouv so frer pe gagn bate, inn al tire. Inn trouv sannla, madam la, li inosant, li pa pe kapav koze, laboutik pe rod kokin li. Li dir, "Non, bay, ou'nn fer erer la, hein," li bien konte li. Sa enn bon karakter. Kan ou trouv dimoun pe rod provok li, li res trankil. Li konn kontrol li. Sa enn bon karakter. Li ena din, li ena karakter. Anmemtan, bonis, li ena larzan, alhamdulillah. Li ena ledikasion, alhamdulillah. Enn gran fami, alhamdulillah. Anmemtan, ou azir bien avek zanfan dimoun, ou kontan boner dimoun, ou pa fer ditor zanfan dimoun, ou pa abiz lor zanfan dimoun, ou fer dua avek Allah subhanahu wa ta'ala, inposib ki ou gagn enn move garson ki pou marye ar tifi. Parski Allah subhanahu wa ta'ala met li kler, bon aksion amenn bon kitsoz. Move aksion amenn move kitsoz. Nou fer dua ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou bann zanfan bann bon partner dan lavi, nou bann tifi gagn bann bon garson, e nou fer dua ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou bann zanfan kont bann move partner dan lavi, kont bann move dimoun ki vinn avek tou sort kalite vizaz. Allah subhanahu wa ta'ala, li konn tou, nou pa konn nanye nou. Allah subhanahu wa ta'ala, li konn sekre, li konn lanwit, lezour, ki dimoun fer, li konn an prive, an piblik, ki dimoun fer. Alor, se zis li ki, vedir, nou rekour, e se zis ver li ki, vedir, nou sers nou sekour e nou sers konsey. Alor, nou fer dua ki Allah subhanahu wa ta'ala aksepte. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جزاكم الله.